Males nih. Ah, gila. Bang, Apa sih? dari dong. Bakal apa duit mulu lu? Mancing beli layangan, kan lagi musim. Kan tadi gua bagi 20.000, dia dikasih siapa aja habis sih. Ini namanya juga anak muda. Ah, anak muda kalau meletak. Nih, sudah habis nih, bawa seminggu. Oke, thank you. Thank you. Sengke banget lu, Bang. Ah, punya adik atuh sengke banget, duit mulu, duit. Ya. Gua udah katakan dulu emaknya gue ya, lempengan brojolin dia nih. Kuburan hari-harinya nih atasnya pasangin bohlam. Rasenjang gue pasangin gitu jadinya tuh. Ah, elah. Wah elah, layangan baru berek mulu. Wah, gondok banget gua. Ah, nyapu gua, jemur gua juga, gua semua ini. Bang, Ngapa lagi? lu tau nggak? Tadi gua girang banget. Ngapa? Gua nemu duit di kantong belakang lu. Nemu, gua nemu Iya. sama itu. Geratak, buset, pantesan kita kagak ada tadi. Udah, gua mau mandi. Ah, emang setan banget.